Kokborok hinwi sinijak. Aboni swkang chwng sob somoi no Kok Tipra abtwi hinwi no salai. Ebong Kokborok a somoyo je All India Radio, Akashbani ni je program tongmani, aro bo chwng sob somoi no khwnao Bangla bai jephuru chini Kokborok ni program suru wngnani swkang sajago je ekhon shuru hocche Tripuri program. Ebong oro aboni sakhi rupe tinini oro je bishesh otiti rupe je tongphainai chini manoniyo Bhumi Rajoswa Montri Shri N C Debbarma bo All India Radio ni department no tongwi bo retirement thangkha, bo kaham khaino saimano. 1979 joratwi Kokborok ni program sob somoi no Tripuri program, mane Kok Tipra ni program ba Tipra kok ni program abtwi hinwi no abono sinijak. Hai khe tamo bahai khe mo Kokborok wngwi phaikha. Aborokno bo chwng chaitok thai, ebong jara chini swinai, rokonai, bibhinno dhoroner intellectuals, borok abo uansuk lai thai, bahai khlai ekta jatni bumung tai bini Kokborok ba kok samani mani kok abo ek wngwi thang thai. Tamo himale wanjwini hoite bo chwng sai mano je Bangla, Bangali, Punjabi, Marathi, Tamil, jeibabe bini bumung, jatini bumung, abtwi haino bini kokni bumung, abtwi haino chini chwng Tipra hinwi sinijak kha hwnkhe, Tiprasa hinwi sinijak kha hwnkhe, chini kokni bumungo Kok Tipra wngnani nango. Abtwi hai uansuk wngnani.